de un hospital que sin duda alguna es un modelo dentro de la sanidad española por muchas cosas pero especialmente por la excelente preparación de sus profesionales. Ellos vosotros sois la columna vertebral sobre la cual se asienta el prestigio de esta institución, así como la estima y la confianza de toda la sociedad madrileña. Esta maternidad Fue una de las primeras de toda España, quizá la primera en ser concebido como un hospital moderno, por lo que ha sido y todavía es pionera en la atención que se ofrece tanto a las mujeres embarazadas como a los recién nacidos.